Joto Bru khupor nai tongnai rao no phai kaham. Nrao nai tongmo khebu Bru Media Official YouTube channel, akhe nrao bo YouTube channel ni yo buskang ni sal wo gbangma khupor rao khnasaoh mai nai, abo bai bo YouTube channel no subscribe khe tong di. Akhe nrao bo video no pho no pai ri nai man bo panda wo nrao joto no ma kaba ou. Nrao no ang kautma sa ye siri mchumo bai nrao joto no palsaing ye nangkhrouhnaima mchumo le bo se, miya sarui ni gonta 7 kcharjila wo Ornoboti Reang, para khe ba le Rangthangha para, Manikpur, Dholai district, bung khe Bangalore wo samung tang ye tong mi. Samung tang ye souhphai ye baranda wo achouh ye kauma salai tong phuh khe aro ni kraikhlai thanng mi. Bung kraikhlaimo khe building pola tham tui sahka ni ching yo kraikhlai ye tola wo gre khe ye ong ha. Are pho bung Isor Isor naikhlai ye thoi kthang ar khe le ong ya khou, hamsa ye no ong ha, are pho betha khe mar chá ye thanng baoh ye bung taoh wo rang ri kroi khe nenai ong ye tong mi. Aro baoh ye aro wo chini Young Bru Association Bangalore region rao brao abo no zai zai khe ye tuithe tuidul ye brao bo bung no para wo tuibi ye phaiphi nai pho rangkhau poicha nangmo baoh ye brao rang joto no chini Bru jati zaga tongnai rao no nangkhruhma saing ye tong ou. Aro baoh ye nrao uaingsouh ye bo Ornoboti Reang no nang, bung no nouh wo kaham khe phaiphi ma, phaimai ni baoh panda wo nangkhruhnai joto no saingphi ou. Ong khe miya jora wo, tini phuaing jora wo bung no nangkhruhmo rang saisi douh le maisao ha hing ye khupor mai ou. Abo suh bai kaya ong ye tong baoh ye uaingsouh ye tre je sasu uaingsouhmo bai maya tongnai chung joto nangkhruhlai rana hing ye palma saingphi ou. Aro baoh ye bo account number pho ri ye tong ou. Bo bai snam sohnai le ongmo kau ya, are pho khauha khausu taohsa mai khe abo bai khe nouh wo rao phai ye snam phai nai bo panda wo hing ye joto no bini nangkhruhma nang ye tong hing ye siri phim song ha. Abo miya broi kraikhlaima khebu abo khe bini thoi rao. Bo building, abo gamsa phraimo ni ching kraikhlai mi bung khe. Jang boro kláiphai abo bini thoi rao. Miya hor ni 7:30 rao ni ching yo kraikhlai ou bung. Ro room ni, boro room ching yo ro bung kauma salai tongmo. Aboro kraikhlai mi. Abo le thoi kha, abo khe thoi. Asuh building chuma ni kraikhlai mi. 7:30 ching yo bung kraikhlai mi. Abo tola ni current du pho nang ou. Chung ya rasti koi ro chuma kraikhlaimo rao. Phai khomsa tong kaman na. Phai khomsa kong ala di. Injection bai sa hana abo. Phai khomsa jala nai. Muha phung ya, muha phung ya.